Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cúkkurbar, 30 tarík Me 2025. Aijjar hóboror surhí. Rohingya dháiyor elan, Mog bagire sáza dibor. Malaysiar hókumotor toiyari Bormar mabla hól goríbar boiçók. Bangladecór BNPr aros decór dimokrasi. Borma Bangladecór perecan tuánor hámla. Malaysia Bangladec Rohingyar mabla hól goríbor. Indonesia Fransor aros Israelore zulum bon goríbor. Bangladecór embasire Bormat siyasi estemal. Myanmar Arkan Stateor bútore Rohingyar uore kotole amodde zulum ókkol ói aiyedde mabalar uore hól gorí zaibolla bóli 25 uore foijjonto Rohingya dháiyedde sóuwan corot loina joint statement miliyona elan goijjé dé éçe bútore héndilla Arkan Stateor bútore zulumor zoriya héndilla 400 uore foijjonto Rohingya ól doriyar modde buddhufi mara giyé dé yíanor uore perecan edde héndilla Arkan Stateor bútore Rohingyalla modot foóñsaibálla edde héndilla Mog bagir dháiye Rohingyar uore zulum gorí aiyé dé hítarare international de UN or torfóttun sanction pabondi lagaibálla edde héndilla Mog bagir dháiyor zulumor zoriya Rohingya ókkolottún becabeci perecani hálotor modde mukabela gorói za foredde héndilla Mog bagir dháir uore beggínor torfóttun saf dibálla edde héndilla Rohingya ókkol atarafot decór modde zulum hádde ítarare basa loibálla edde héndilla Mog bagir dháiye ziyólor modde Rohingya ókkolore bon gorí raikké dé hínore eri dibálla edde Mog bagir dhái ókkolor uore sáza di zaibálla dorhás goijjé dé yíanor fuáñtiyona. Héndilla dec bidecót foóñsir gaidde Rohingya ókkolore basa loibálla edde dalal ókkole zulum gorédde héndilla asé edde atarafot decór torfóttun dalal ókkolore sáza di Rohingya ókkolore basa loibálla yó dorhás goijjé. Yían óiye dé Rohingya report. ASEAN decór sodor Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor torfóttun Bormar mabalare hól gorí zaibálla bóli ASEAN dec miliyona kucíc gorí aiyédde éçe bútore Indonesiar President Prabowo de Laor Prime Minister de héndilla Bruneior Prime Minister loiyó mocora goijjé dé híanor fuáñtiyona. Filipinor President Marcosor torfóttun Bormar mabalare ek bosóror bútore hól gorí nofaribó dé híanolla bóli na Malaysia de héndilla ASEAN de Filipinor hókumotor torfóttun mili Bormar mabalare hól gorí zaibálla de Bormar bútore aiyédde búçor modde cánti boni aibálla bóli Filipinor hókumotor Presidentor torfóttun hámica Malaysiare sáñt diyóna modot gorí zaibó dé híanor fuáñti Bormar bútore mumikká zolti larái bon gorí zaibálla de larái bon gorór det becabeci barái zaibálla dorhás goijjé dé híanor fuáñtiyona. Búsalor zoriya de larái zoriya duk fadde héndilla maincóre modot gorón zoruri bóliyó Malaysiar hókumotor torfóttun elan goijjé. Yían óiye dé ASEAN report. Bangladecór hókumotor furan Prime Minister BNP, Bangladesh Nationalist Partyr Begom Khaledar torfóttun héndilla fura Bangladecór bútore dimokrasi wafes boni aibálla bóli héndilla BNPr zimmadar edde activist edde decóittar maincóre dorhás goijjé dé híanor fuáñtiyona. Fura Bangladecór manúic miliyona mumikká cánti wafes boni aibálla bóli decóitta ókkolore mili ham gorí zaibálla de decór bútore kún hórabi fózzat edde héndilla perecani nobonibálla de decóitta ókkolor cánti boni aibálla bóli mumikká cántir torof bút gorí zaibálla yó dorhás goijjé dé híanor fuáñtiyona. Héndilla BNP toitta zimmadar zibá Tarek Rahmanor torfóttun 2025 Disemboror modde hámaka decór razar Prime Minister bút gorí zaibálla bóli héndilla ehónor thaimor modde Doctor Muhammad Yunus zibá Chief Advisor baade toittiya hókumotor zimmadar hísafe ham gorí ailé híbare 3 mácolla thaim di baade híbaye 10 mácor uore foijjonto thaim haçai aiyé de híyanor modde BNP r torfóttun Chief Advisor toittiya hókumotore hossúrbon diyé de híyanor fúañtina 2 Disembaror bútore decór razar bút gorí hámaka zaibolla buli BNP r torfóttun húciyari diyé. Yián óiye de Dhakar riport. Myanmar, Bangladec, Arkan State or elakat asé de manúic ókkololla beca beci tuánor loi mukabela gorí za foribó de héndilla hálotor thaim aiccé buli yó mousumor abaháwa daye duní decór maincóre húciyari diyé de híyanor fúañtina Bangladecór cóor 14wán distriktor modde beca beci zor boiyar tuán edde bijili de tháçal mari zaibo de zaga hínor nam de óiye de Chittagong, Noakhali, Cox's Bazar, Feni, Bhola, héndilla Boriciyal, héndilla beca beci Khulna, oinno aró zaga ókkolot asé de híyanor fúañtina Myanmar Arkan State or elaka Maungdaw, Buthidaung de héndilla oinno aró zaga ókkolor modde beca beci tuán ókkolor hámla ókkol baribó. Héndilla góndhar modde boiyaror tes óibo de, héndilla 40 de 45 de, héndilla Bangladecór saidor modde 40 de 50 hañsé foijjonto boiyaror tes bari zaibo de híyanor fúañtina héndilla beca beci manúic ókkolore húciyar tákibolla de, faro haindá de, murar elakat de, doriyar saidor modde no tákibolla yó aros goijjé. Yián óiye de Bangladec mousum abaháwar riport. Bangladecór toittiya hókumotor Prime Minister interim government Doctor Muhammador torfóttun Japanor modde sófor goijjé de íbar modde Malaysiar hókumotor furan Prime Minister Doctor Mahathir loiyóna mocora goijjé de íbar modde muúmikká Borma bútore solodde Rohingyar mabalare Doctor Mahathiror hókumotor torfóttun miliyóna Bangladecór edde Rohingya ókkol beca beci perecani hálotor modde 10 lakor uore foijjonto lamba thaim foijjonto kemot duk fadde hítararé nizor decót Arkan State or modde wafes donor modde Malaysiar hókumotor furan Prime Minister Mahathiror torfóttun modot gorí zaibolla toiyarit loibo buli yó Japanor boithókor modde mocora goijjé de híyan zana giyé. Muúmikká Bangladec hódiyan ASEANor membar boni aibólla buli, Association Southeast Asian Nation membar boni aibólla buli Doctor Mahathire Bangladecór fúañti modot gorí zaibo de híyanor fúañti. Doctor Mahathir boc ehónor thaimor modde 100 bosór furar goi buli yó hoiyé. Yián óiye de Malaysiar riport. Israel edde Folostinor bútore lamba thaim foijjonto perecani boni aiyé de héndilla mabalare cántir torof boni aibólla buli Indonesiar hókumotor President Prabowo edde France President Macronor hókumotor torfóttun miliyóna cántir torof mabalare hól gorí zaibolla toiyarit loibo buli yó France edde Indonesiar torfóttun razi robot óiye de híyan zana giyé. Héndilla Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahur torfóttun Folostini hóde híyanore kanuni state hísafe Israelor torfóttun mani loi aiyé de óile, héndilla Indonesiar torfóttun Israel hóde híyanore kanuni state buli hoi mani loi zaibo buli yó Presidentor torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtina héndilla Folostinor bútore solodde zulumore bon goríbolla de, insaniyotor modot foóñsaibolla de, héndilla Folostinore kanuni state mani loi aiyé de óile Israel loi muúmikká Indonesia loi taallukot gorí zaibor asé buli yó France edde Indonesiar torfóttun elan goijjé. Kotole amor de, zulum edde genocide gorí aiyé de hínoré yó zoldi bon goríbolla yó dorhás goijjé. Yián óiye de Indonesia France report. Bangladecór hókumotor ambassador Bormar cóor Yangonor modde asé de Mister Hussainore Bangladecór torfóttun wafes daki liyainné buli hoi héndilla kissú media ókkolor modde lekáleki gorí ailé yó Bormar de Bangladecór bútore honó military council loiyóna perecani nái, héndilla Bormar torfóttun honókkan elan goijjé de héndilla nái buli yó Bangladecór hókumotor toitta Prime Minister Muhammad Yunus torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti no. Héndilla Bangladecór hókumotor National Security Advisor Rohingyar mabolare diyan di zaibolla zimmadar bana diye giyé de Doktor Rahamanor torfóttun, ziba Arkan State or bútore Mog bagir de hátiyar de zodi hítarar loi na Bangladec loi mumikká taallukot gorí zaibo buli hoi Rohingyar mabolare hól goronor modde héndilla buli hoi elan goijjé de mabola loi na. Héndilla Bormar bútore asé de Bangladecór ambassador re Bangladecór torfóttun daki liyainné buli hoi héndilla hóbor ókkol neeli aileyó Bangladecór torfóttun aijjó híyanore saf gorí honókkan elan no goré. Yiánor bútore bout kisímor héndilla siyasi mabola ókkol asé buliyó duní decór bútore perecani soledde híyan zana giyé. Yián óiye de Bangladesh Report. Arkan Times torfóttun hóbor soiya, foóñsaiya, like, comment, share goróya, bekkúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.